Mae'r fideo yma yn mynd i ddangos i chi sut i greu Adobe Spark Page, sef gwefan un dudalen. Felly, peth cyntaf sydd angen gwneud ydy clicio ar y bwtwm plus yn fan hyn. Wedyn dewis tudalen ar y we, a wedyn mi fydd hwnna wedyn yn llwytho. Felly, peth cyntaf dwi'n mynd i siarad amdano fo ydy y posibiliadau sydd yna wrth i ddefnyddio Adobe Spark Page. Felly, os y posib defnyddio Adobe Spark Page er mwyn creu tudalen sydd amlinellu digwyddiad ysgol sydd ar ddod fel disgo neu barti. Hefyd, fyswn nhw'n gallu defnyddio'r lluniau er mwyn dangos beth yw'r gwobrau ar gyfer y noson yna neu cynnwys fideo am y digwyddiad. Ni faswn hefyd yn gallu rhoi dolen yma sydd yn mynd â chi allan wedyn i Google Forms er mwyn i chi gallu cofrestru i ddod i'r digwyddiad yna. Fys chi hefyd yn gallu defnyddio fo er mwyn creu portffolio digidol. Mae'r tudalenau'n darparu fformat gwych ar gyfer portffolios digidol. Felly, be fysa'r disgyblion yn gallu gwneud ydy trefnu'r tudalenau mewn i adrannau er mwyn ddangos fideos maen nhw wedi gwneud neu dogfennau maen nhw wedi ysgrifennu. A hefyd hyn nhw wedi ddysgu. Fysa posib gwneud llinell amser amal gyfrwng yma. Na chafodd ei ddynllunio'n benodol gyfer gwneud llinell amser, mae fformat y Spark Page yn addas ar gyfer creu llinell amser. Felly, beth ydych chi'n gallu gofyn iddyn nhw'n wneud? Fysa chi'n gallu gofyn i myfyrwyr ymchwilio i gyfres o ddigwyddiadau a rhoi penawdau i'r ddigwyddiadau yna ac wedyn gosod yn y trefn cywir. Rhywbeth arall fysa chi'n gallu gwneud ydy ysgrifennu stori ar sail lluniau. Felly, fysa'r disgyblion yn gallu ysgrifennu stori amdano nhw eu hunain, ar o'i lluniau, o'n nhw hunain i fyny ar y dudalen. Neu hefyd, fysa nhw'n gallu chwilio am rhyw 5 llun ar-lein, a wedyn ysgrifennu stori sydd yn cysylltu'r delweddau i gyd efo'i gilydd. Felly, dyna chi ambell i syniad o fanna sut fysa posib defnyddio Adobe Spark Page yn yr ysgol. Wrth gwrs, hefyd, fysa posib i athrawon ddefnyddio er mwyn cyflwyno yn hytrach na defnyddio PowerPoint, fysa posib gwneud Spark Page fel hyn. Felly, beth cyntaf mae'n ofyn i'n wneud, fel ar ôl i'n lwytho a gofyn i Spark greu tudalen newydd, ydy mae'n gofyn i ychwanegu teitl. Felly, dwi'n mynd i greu gwaith neu creu tudalen we heddiw ar Gymru. Felly, dwi'n rhoi teitl Cymru, a wedyn dwi'n mynd i roi restateitl fy mod i wedi ei greu. Fel yna. Ac yn y syth o fanna wan, ydych chi'n gallu gweld, mae'n edrych yn eitha diflas. Felly, peth cyntaf da ni'n mynd i wneud er mwyn gwella hynny ydy dod â llun i mewn. Mewn hyn, ydych chi wedi gweld bod hwn yn arddangos y bwtwm llun. So, ni'n pwyso'r bwtwm llun. Be mae'n wneud wedyn ydy mae'n agor hwn i fyny ar yr ochr dde. Mae posib llwytho llun i fyny i chi, felly os ydych chi'n defnyddio iPad, mae posib mynd i nôl o'r camera roll, neu os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur, mae posib mynd i nôl llun o'r cyfrifiadur yma. Mae yna hefyd posib i chwilio am luniau sydd o fewn Adobe Spark ei hun, neu mae posib clicio ar y 5 peth yma ar hwn hyn. Byswn ni'n argymell defnyddio lluniau am ddim. A un rheswm ydy oherwydd bod y lluniau o ansawdd da, a dydych chi'n colli dim ansawdd wrth defnyddio nhw yn eich gwefan. A hefyd, mae yna drwydded Creative Commons yma hefyd, felly does e ddim problemau efo copyright yma yna. Felly, dwi'n mynd i chwilio am y luniau sydd yn gwneud efo Cymru. Os dwi'n searchio Cymru, dyle yna bod y luniau dod i fyny. Dwi'n eisiau aros i hwnna. Dyma nhw'r lluniau'n dod. Felly, dwi'n mynd i edrych wan i weld pa un dwi'n licio. A dwi'n mynd i ddewis yr un yma fan hyn. Cio'r lluniau, dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn neis. A fel ydych chi'n gweld rwan, ar ôl orffen llwytho, mi fydd yr ansawdd y llun yn gwella cryn dipyn. Mae ni'n mynd dod fan. Felly yn syth o mae'n edrych chydig bach mwy, neu lot mwy proffesiynol yn syth, dydy. Ar gamba gwefan un dudalen ydy hwn, yr unig beth fedrwn ni'n neud mewn ffordd ydy sgrolio i lawr. A mae'n deud fan hyn, sgroliwch i ddechrau ysgrifennu eich stori. Felly yn syth pan dyn ni'n sgrolio lawr, mae wedyn yn rhoi dewis ni o'r holl bethau yma. Felly llun, testyn, botwm, fideo, grid llun, glideshow, neu rhannu'r cynllun fatha split screen mewn ffordd. Felly beth cyntaf dwi'n mynd i ddefnyddio fanna, jyst er mwyn dangos ydy bwyso'r bwtwm rhannu'r cynllun.
neu split screen. Felly yma, fysa posib wan chwilio am lun arall. Felly dwi'n mynd i chwilio am luniau o Gaerdydd. A dwi'n mynd i ddod â y llun yma i fewn i fan hyn. Ar un ochr. A wedyn ar yr ochr arall, dwi'n mynd i ddewis bwtwm plus fan hyn. A dwi'n mynd i ddod â testyn i fewn tro yma. A dwi'n mynd i ysgrifennu prif ddinas i Caerdydd. A wedyn, os ydych chi'n clicio ar hwnna, a wedyn yn dewis hwn, neu hwn, ydych chi ddewis pa fath o ffont ydych chi eisiau, pa faint. A ydych chi ddewis ydych chi eisiau fod yn y canol neu ar yr ochr, fel hwnna. Dwi'n hapus efo fel hwnna. Dwi rwan mynd i chwilio am lun arall, felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r plus eto. Mae'n eitha hawdd bod y plus yna'n helpu chi wybod beth ydych chi'n gallu gwneud ac yn ble. Felly yma mewn gen i'r opsiynau yma. Dwi'n mynd i ddewis llun eto. A dwi'n mynd i chwilio am lun arall o Gaerdydd os oes yna. Llun o'r parc yn Gaerdydd. Parc. Gaerdydd. Hwna. A wedyn o dan hwnna dwi hefyd eisiau cael fideo, felly dwi'n mynd i bwyso'r bwtwm plus yma yna, a dwi'n mynd i ddod â fideo mewn. Felly sy'n posib yn hyn i'r plant fod yn chwilio am fideos sydd yn cyd fynd efo'r prosiect maen nhw'n ddefnyddio da. Felly sy'n ni'n mynd i YouTube a chwilio am Caerdydd. Dwi'n siŵr fod yna ddipyn o bethau'n dod i fyny. Felly, diolch ni'n cael gweld. So rhaid i'r plant fynd trwy heina a dewis yr un mwyaf priodol ar gyfer nhw. Mi ddewis hwn yn fan hyn. Yn gwestiwn sy'n gwneud ydy mynd ar yr link yma. Dewis, copi'r link at y top, copy a paste. A wedyn, i osod o yn fan hyn wedyn, fel yna. A wedyn pwyso'r cadw, pasteio fewn yma, pwyso'r cadw. A wedyn rwan, mae'r fideo yna, os ydych chi'n clicio yna fo ar y dudalen yn cychwyn chwarae. Wrth gwrs, os ydych rhaid cael trafodaeth efo plant yn un i ddewis fideo addas a gwneud yn siŵr bod o'n iawn bod y plant yn ddefnyddio y fideo yna ar i'w gwefan nhw. Fan hyn, mae o'n gweiddi allan am deitl, felly dwi'n mynd i rhoi teitl fan hyn, dwi'n mynd i pwysau testyn, a dwi'n mynd i roi prif ddinas. Hwna. Clicio nhw, a dwi'n mynd i newid y ffont, a dwi'n mynd i ddod efo'r canol. Dwi'n eitha hapus efo hwnna rwan. Dwi'n mynd i fynd lawr rwan, a dal i fynd lawr, achos dwi eisiau cael adran newydd yn fan hyn rwan. Felly, beth gyntaf dwi eisiau ydy testyn, ac yn fan hyn dwi'n mynd i siarad am yr yrru, i sôn am yr yrru. Eto, i ddewis y testyn yn newid y ffont a dod efo'r canol. Tro yma, dwi dal i fynd i lawr, pwyso'r bwtwm plus, tro yma dwi eisiau grid llun. Dwi'n dewis hwnna, a wedyn, os ni'n newid hwn rwan i lluniau Cymru, os ni wedyn yn gallu dewis ambell i lun i fod yn y grid yma hyn. Fel yna. Felly ar y grid yma, mae yna 4 llun. Felly ar ôl i orffen, dwi eisiau pwyso cadw. Yna ni. A wedyn, mae posib ychwanegu capsiwn lawr yn hyn, achos eisiau rhoi lluniau Cymru. Hapus efo hwnna. Wedyn rwan, dwi eisiau adio rhywbeth bach ar y gwylod. Dwi eisiau botwm sydd yn mynd allan o y wefan dwi'n greu ac i wefan allanol. Felly os dwi'n creu botwm yn hyn, o'r eich o fi eisiau mynd i gael mwy o wybodaeth am Caerdydd. A wedyn, y ffordd fi eisiau rhoi, dwi eisiau link fan yma, dwi eisiau mynd i chwilio wybodaeth am Gaerdydd ar-lein. Yma ni, bysa visitcardiff.com yn dod i fyny ac o'ch bosib, bysa bosib cael fersiwn Cymraeg ar yma. Bysa, dwi'n clicio ar y bwtwm Cymraeg yma. A wedyn, copi a pastio'r link sydd yn y top y fan hyn. Copi, a wedyn rhoi o fewn yn fan hyn. Pastio fewn i fanna. A dwi eisiau fod yn y canol. Felly dwi'n pwyso bwtwm yna a pwyso cadw. Felly, gwybodaeth am Gaerdydd yn fanna. Felly, os oes rhywun yn clicio ar hwnna wan, fysa nhw'n mynd allan o'r wefan yma
ac wedyn yn mynd i'r wefan yma fan hyn. Felly, dwi'n hapus efo ffordd mae hwn yn edrych a'r cynnwys sydd yna rwan. Felly, peth nesaf dwi'n mynd i drio ydy edrych ar themau ar yr ochr fan hyn. Felly, clicio ar y bwtwm themau, a os ydych chi'n dewis themau gwahanol, mae'n rhaid rhyw olwg gwahanol i'r wefan. Yn sydyn, mae'r un cynnwys yna, ond yn rhoi rhyw liw gwahanol iddo fo. Felly, so ni lawr, ydych chi'n gweld am bod y cefndir wedi newid yn wyrdd, chydig bach mwy o bethau'n fanna. Felly, mae'n fyny chi wan pa un ydych chi'n hapus efo. Fysach chi'n gallu, dwi'n mynd i ddewis hwn fan hyn, fel sy'n hwn yn edrych. O'n i fyny, fel sy'n hwn. Mae hwn yn edrych yn neis. O'n i lawr fan hyn. Dwi'n hapus efo hwnna, felly dwi'n hapus i gadw hwnna. Felly, y peth nesaf dyn ni'n edrych arno ydy bwtwm rhagolwg yn fan hyn, sef preview. A dyma sut fydd o'n edrych i bawb arall os ydych chi'n rhannu'r link efo nhw. Felly, byddwn nhw'n gweld hwn, edrych yn proffesiynol o fewn mater o funudau. Fel yna. Felly, dwi'n ni allan o'r rhagolwg, ac rwan awn ni fewn i rhannu. Felly, os ydych chi eisiau rhannu hwn efo bobl, so mae posib i gyhoeddio a wedyn rhannu'r ddolen. A dyma ni. Felly mae posib wedyn rhannu ddolen yma efo unrhyw ffordd os ydych chi eisiau rhannu fo ar e-bost. Mae posib copio fo a wedyn ei ludo fo wedyn fewn e-bost, neu ydych chi defnyddio unrhyw un o hein. Neu os ydych chi'n defnyddio Seesaw er mwyn cysylltu efo rhieni, os ydych chi'n gallu gwneud hynny. Y ffordd sydd â'r disgyblion yn defnyddio fo, fysa nhw'n copio hwnna a wedyn yn ei osod o wedyn fel ymateb i aseiniad sydd wedi cael ei osod yn enghraifft Google Classroom. A dyna ni wedyn. Felly dyma sy'n rhannu, a dyna Adobe Spark page.